Majeng sané seneng sareng téh patut uning ring kawéntenan téh puniki. Téh ketahipun malakar antuk daun téh, nanging petani saking Banjar Lawak Belok Sidan, Kecamatan Petang, prasida makarya téh malakar antuk kulit kopi. Petani kopi Wayan Sarisdana nlatarang utsaha makarya téh puniki sampun kalaksanayang salami awarsa. Téh sané malakar antuk kulit kopi Arabica puniki sampun akéh kauningin krama, napi malih taler kantos ring wisatawan dura negara. Yadiastun makarya téh puniki sué, nanging saking pamikolih sané kaasilang, karasayang nyanjiang. Ipun ngangken téh kulit kopi sané agram kaadol 1.000 rupiah. Krama akéhan numbas akilo. Téh kulit kopi wantah asiki kémanten wénten ring Bali pamekas ring Petang. Karena kopinya bisa terpakai, daunnya juga kita bisa terpakai pakai sayur, kenapa kulitnya nggak bisa? Makanya saya coba untuk membuat teh kulit kopi. Nah, ternyata kita bisa masuk. Ternyata ada tamu datang dari Belgia, tinggal di Dubai, dinamai, ketemu dia teh kulit kopinya di Dubai dulu, namanya Kaskara. Nah, tapi dibilang dengan tamu itu, "Mémék, kalau di yang di Dubai, aromanya bukan bagus seperti ini. Karena seperti tidak enak lah nama aromanya." Nah, ternyata Mémék bisa aromanya ini masuk. Kalau yang baik, kemerahan, keiteman, rasanya juga begitu, kemanisan, kepahitan, keaseman. Itu ketiga-tiganya harus masuk. Seimbang maksudnya. Seimbang. Wayan Sarisedana ngwewehin, makarya téh malakar kulit biji kopi puniki kawiaktianipun sederhana. Kapertama, wantah ngruruh kopi sané sampun barak saha kabersihin. Biji kopi sané sampun kering, raris kakupas saha karuruh kulitipun. Selanturipun prasida raris kaseduh sané kainum. Pamréntah kaaptiang mangda nyarengin nyelehin kandungan wiadin kawéntenan téh kopi sané ipun kakaryanin. Alit Setiawan miwah Ngurah Wira, Bali TV.